Naimbag manen apo ngaldaw kada tayo amin datoy manen ni Dr. Kasem para ti maysa nga video para iti salun at tayo sabay nga rod apo imbitaran kay manen apo nga ag-follow dito iti Facebook page tayo ken nag-subscribe ya YouTube channel tayo para digay dumapay nga videos tayo panggep iti salunat. Tatangarod nga video tayo apo pagsasalitaan tayo man daytoy maysa nga kadaywan nga mariri na ti tattao anya nga may day papa-check up datoy gout nga makungkuna. Okay? So diet iti maysa nga gout. Okay, so rugyanan tayon apo. Umuna intay man amuan apo no anya ti gout. Okay, so mas makitayo anya ti gout. Ti maysa nga gout apo ken maysa nga uri. Kung maysa nga uri iti arthritis. So adu ngamin ti naduma-duma ti arthritis adda data osteoarthritis, rheumatoid arthritis. Okay? Sabali pay datoy gout nga makungkuna or gouty arthritis. No arthritis nga makungkuna, itis adda ti lumteg nga makungkuna. Lumteg dagiti kasukasuan tayo, dagiti joints kasjay. So datoy. So anya nga rod ti gout, tuno gouty arthritis. Kas makita yo, okay, mangyayari datoy no nangato ti uric acid tayo ti dara. Okay. Ti uric acid apo ket kasla crystals. So mas makita yo datoy ni apo crystals. So dagitoy crystals nga dagitoy agurnong diyan ti singsingit ti joints tayo. Datoy ni. Okay. So dito di saka tayo datoy DJ kuan na DJ joint na ditoy dang agurnong. Ket imagine niyo laangan anya no agurnong dagitoy na tutulis nga dagitoy crystals nga ditoy. Siyempre no magna kayo no igaraw yo agtinno pa DJ kwa DJ duwa nga joint. Okay, marasiris nga makungkuna agsakit. Okay? So DJ titigout. DJ gapanan na ti uric acid nga makungkuna no nang nagyo dagiti apo uric acid. So datoy nga may uric acid ti uric acid ti bagi tayo apo aggapo iti makungkuna nga purine. May nga chemical ti mo lang ay ti dara tayo so no iproproseso DJ bagi tayo DJ purine agbalin isuna nga uric acid. Okay? Ibagbagada nga ti uric acid damot nga talaga ti purine ti bagi tayo anya. Ngam syempre dagitoy purine nga dagitoy malala mo lang iti makmakan tayo. So no ngato ti purine na ngato ti proseso iti bagi tayo nga pagbalinan na nga uric acid kas makita yo met dayjay uric acid ditoy agurnong crystals dagitoy so tagururnong iso nga mabalin nga kastoy ni apo ni kana aduna dayjay uric acid na crystals na ni makita yo pa yun nya makikita pa yun jerwar dagiti kulay yellow kasi ito dagiti pasyente apo nga kastoy ti tsuranan. Okay? Autophagus gout nga makungkuna. Okay? So naurnong so nasakit dagitoy apo lumlumteg so dagiti gout. Okay? So kang runaan na anya ti gout ti atatikian na kas makita yo tatay ditoy ayan ti saka tayo dayjay kadakkelan nga daliri na di saka tayo usually dito ayan ti banda nga datoy. So kas makita yo ditoy ni apo. Okay? So usually datoy ti tirtiraan dayjay dito yung agururnong dayjay uric acid crystals. Okay? So ti agururnong ditoy. Okay, so ti kadaywanan nya. Ngam adamot syempre mabalin mo diyan ti bukong-bukong yo, diyan ayan ti takong, ti sakayo, gitumang apo, di pulso, di wrist, ditoy mabalimot. Tapos diyan ti daldaliri yo, so makita yo dagiti dumaka dagdadakkel pa iti kwada ditoy. Yun ti siko. So damo makita yo di siko, tapos lada bukol na, so mabaling nga gout, autophagus gout da diyan nga makungkuna. Okay? So ti characteristic apo ti gout ti sa mas panunutan tayo nga dadya arthritis ket gout nya. So no dadya nya habang bumaybayag okay mo laang dadya nya. So
Ngem kay nasawan nya no nabaybayag nga mo't atake dayjay paulit-ulit kasla la asma angkit nga agatake dayjay lalo na no makasida kayo ti bawal nya nga adu ti purin na o kas makita yu damdama. Okay? Kay habang bumaybayag nga mag-agasan kasjay kumarkaro nya mas madalas iti atake na. Jay inflare nga makungkuna gouty arthritis inflare kasla la angkit apo nga agatake dayta no dati mag-trigger. Tataan niya dagiti risk factors no dadagitoy kinyam dakdakkel ti tsansana nga agkaroon ka ti gout. Umuna no lalaki nya dakdakkel ti tsansana nga agka-gout ti lalaki kaysa ti babae. May kadwa apo no dati ka pamilyam nga dati gout na. Okay, dagiti dumang amin nga literatura ibagbagada nga mamanmana ti gout. So no hereditary no dati ka pamilyam mabalin lata. Okay. Siyempre no overweight ka apo nya mabalin ka nga agka-gout. Ken no napigsa ka nga uminom ti arak kasi ti arak mabaling agpangato ti uric acid datoy apo. Ken dagiti nga rod purine so amuyo mo ten. Siyempre di purine maproseso ti bagi tayo agbalin nga uric acid. So no adu ti makmakanyo nga makmakan nga napumpuno ti purine na dakdakkel ti tsansana nga agka-gout. Okay, kung makita yu damdama dagiti makmakan. Siyempre no maririnayo dayjay nga kasla dati gout yo no dati nasaksakit ti kayo diretso kayo agpagkonsulta tayo ti doktor nya kasi ti doktor tayo mabaling nga dati aramiden na usually di dara examinin na ti dara yo so dayjay no mangmagyo dayjay uric acid nga makungkuna. Siyempre dayjay no makita na nga dakkel dayjay nangato di uric acid so baka malamang dati gouty arthritis yo. May kadwa mabalin di doktor yo nga iyalaan na ti sample daytoy kayo di arthrocentesis nga makungkuna tapno ma-examine ti microscope tano makita na dayjay impakitak tatay kinyayo nga crystals. Okay, tapno at least mas malaman no uric acid crystals mo ladagijay nya. So tano ma-diagnose nga nasaysayaat. Ngam kadalasan ti pagbabaseran ket daytoy ka uric acid lalo na no matatake. Okay, so tataapo daytoy dieten ti pagsasaritaan tayo no nya kasanya ti dieta yo nya nga tano maiwasan no saan no dati gout yon tapno mapreventaran manen ti panagatake na. Okay? So datoy dieta nga datoy, okay? Importante ngem ket kung maamuan nyo nga uray no ag-diet kayo kailangan nga no nangited ti doktor yu ti ag-agas yo. Okay, inumon yung mula dayjay kan dagijay pampababa ti uric acid. Okay? So suruton yung mula lang di kwa di doktor yo plus syempre datoy diet tanuhang nga umataken. Okay. So anya ti purpose na anya ti apay tag diet tayo nya no dati gout. Okay? Okay, ti goal tayo apo ket syempre dayjay osto nga timbang tayo. Nya. So makita mo diyan no overweight tayo apo dakdakkel ti katsansa na ti gout. Tapos healthy lifestyle apo. Nya so dagiti panangan tayo, okay? Dapat natudyo tayo nga nya nga ag-follow dito ayan ti diet tayo. Okay, tapos iwasan tayo dagiti naduduma nga nangangato ti purine na nga aga nga makmakan kay nga mga amin. Okay? So umuna nga rod agbawas ti timbang. So no sobra ti timbang tayo apo so at least tayo nga agkaroon ti gout. Okay, mas dakkel ti chance atay nga agkaroon ti gout. Okay, no bumabamot ti chance atay nga agka-gout. Okay, may kadwa apo mangan ti adu nga gulay, prutas, okay, ken dagiti whole grains. Okay, kasi dagitoy mangmangted ti complex carbohydrate. So mayat ti dati tao nga the gout na. Okay? Tapos iwasan tayo apo dagi na sa samit launay anya ken dagiti uminom ti fruit juices nga makungkuna. Okay?
tapos uminom tayo ti katamtaman niya ti sapat nga danom. Okay, 6 to 8 glasses ti kuan na. Kasi syempre no dati problema yo ti puso kasi jay nga lumlumtag ti saksa kayo. Pakonsulta kay pedi doktor yo, okay? Bawasan tay pay apo dagiti makan nga adu ti saturated fats na. Dagiti red meat, tapos dagiti natatabang nga ti manok. Okay, kan dagiti high fat diet ti manipud ti gatas, keso kakas jay. Ti mabalin mo't apo ket siyempre dagiti awan ti tabana, tapos dagiti low fat milk. Okay, dati makungkuna nga lentil kas butil-butil datoy. Then ti kwa dagiti atay apo ti karkarne anya napipigsa ti purine na dagitoy. Dagiti bato ti karkarne ti kwa ti manmanok kasyay bababoy ken dagiti sasamit baga matatayan na po. Okay, ken siyempre daytoy baka, tupa, ken baboy. So iwasan nyo lang no dati gout yo. Okay, baka, lalo na baka, okay? No dati kwayo. Ken dagitoy ni sipsipo dapo kas kaparigan ko mabagoong iwasan nyo apo anya, shellfish, sardinas, ken tuna. Okay, dagitoy na medyo aduti purine na dagitoy apo. Okay, ken dagiti mamartek apo nya. So mapampansin nyo no adati gout yo tapos damdama ket awanen tapos minom kay ti arak nga adu. Kasi dati okasyon mapampansin nyo nga agsakit tumanen dagiti tumtumeng yo kas kada siksiko ima yo kasi ti arak apo ken di distilled nya. Okay? Datoy dagiti kang ronaan nga rason na no apay ta paulit-ulit ti panagatake ti gout dagiti mamartek nya. So iwasan nyo apo nya. Okay? Ang mga bawal nga iwasan ken limitaen nya ang mga kanayon, okay? Kasi syempre sayang la jay gatang yu ti agas apo no kanayon mga agsaksakit latta. Okay? So bilang paudi apo ti panagsunod tayo datoy dieta ti gout, okay? Mabaling nga makatulong iti kunya nga malipitaan iti panagporma iti uric acid kasi baka tatayin niya dagiti purine ngamin nagdayot kayo nya no magkonsumo kayo ti makan main inom nga nababati purine na basit mo ti proseso ti bagi tayo basit mo ti agbalin nga uric acid so basit nga nung basit ti ag maorno nga uric acid hangkay nga ang agurnong diyan ti joints yo hangag sakit so hangkay nga agkaroon ti gout or hanga umatake ti gout yo. Okay? So dadya lang apo ti video nga datoy. Dati manen ni Dr. Kasem. Okay, no kahit yung ti konsulta po datoy dadya website mi www.pinoymd.online. Okay? Imbita rin da kay manen apo like dati Facebook page tayo ken ditoy YouTube channel tayo subscribe kaya po birayan do dagiti dadto mga videos taypay. Okay, so Diyos ti agina aging gana agyamang kami launay apo. Kita-kita tayo tumanan ti sumarunong abid video tayo apo. God bless us all.